Drink responsibly. Pag sarap ng classic ang hanap, punta na sa malapit na tindahan. Kahit kailan, walang iwanan. San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Maluwad na hitabo ha kusina. Crime against hygiene. Inspector Bitoy! Yak! Ano ini nga dihitak paste? Mauna no ak makaghugas hit plato. Misis, an salin-salin ha plato, ginbalik hit sponge ha paste. Bangin kun ano an nadikit ha paste. Yak! Mas hygienic mag-Joy. Igpaturo diretso ha sponge. Ngan for 99.9% germ removal, pag-Joy Antibac. Ay! Naulan, oh. Malimpyo kon Joy! Ngan damo it nahuhugasan! Isang patak, isang tatak. For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura sa Pride ko. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Ang Pride, may Sakura Blooming Pearls. Para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Miss, isang germicidal soap nga. Alin po? Yung ordinaryo lang. 1,700 pesos po. Ha? 14 pesos ang sabon, plus 186 gamot sa diarrhea, plus 1,500 doktor at ospital. Suma total, 1,700 pesos po lahat. Pwedeng ganyan pag binili mo yung ibang sabon dyan. Trust only Safeguard. Protects against a broad spectrum of germs. Pati yung pwedeng maging sanhi ng buni, alipunga, kahit diarrhea. Sa'yo na lang yan, miss. I won't compromise. Sa Safeguard na ako. Safeguard. Don't compromise. Trust only Safeguard. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Safeguard. Don't compromise. Trust only Safeguard. Hi Presidente Rodrigo Duterte amo in nag-downplay han igin-aalegar Chinese control han kanan nasod power grid, tinagan hin duon nga iton militar pwede makag-atubang hin ano pa man nga isyu hin seguridad nga ihahatag dida hini nga sitwasyon. Iginsumat pa han presidente nga waray diri angay maaatubang hiton militar ngan ini in sadang nga tapuran hiton publiko. Kay gintagan hin duon han pipira nga magbabalaod an urgent nga pagpanginano hiton National Grid Corporation of the Philippines didto mga kaandaman hini nga an mga Chinese engineers la an may access ngada hin panguna nga elemento han kanan power grid system ngan iton serbisyo pwede nira i-shutdown bisan pa man kon aadto iton mga pagkarayag sidngon han nasod han China. Oras, ala 1:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Safeguard. Don't compromise. Trust only Safeguard. Ayaw anay kari ko makigimangaraw ha imo. Bea. Larry? Ikaw gud man. Ayaw ka ni pagbaya. Karuyag ko nga igkahimangaraw ka. Larry, waray na kita angay paghimangarawan. Tapos na an ngatanan. Bea. Ginkalimtan ko na. Ngan utang la nga buot. Ayaw na gud ako pagsinamoka pa. Sige, dida ka na. Bea, nangangaro ak hin pasaylo ha imo han akon nabuhat han hadto. Pasaylo ako. Ha usa nga entremis nakasala ako ha usa nga babaye nga an iya ini ginseryoso. Pero maiha na ini nga panhitabo ngan karuyag ko mangaro hin pasaylo. Binmaya hira han ira dati nga ginuukyan ngan mag-aano ba ako? Kon kami an papakianhan, daramdam nga darampan hadton nadudulman, nagkakawurok nga mga hunahuna, daramdam nga pahungawan han naghuhuot nga mga dughan, dara hin mga problema ha kasingkasing. Pahungawa, ipagawas, idanghala ha aton programa. Kon kami an papakianhan. Maupay nga kulop, kasangkayan, kumusta dida iton aton mga suki? Kon kami an papakianhan, an taramdan nga aton ginsasaroan yana nga mga oras dinhi ha Aksyon Radyo samtang Biyernes, petsa 29 ha bulan hiton Nobyembre. Oy, pira na la ba ka bulan, ka adlaw, magpapasko na. Salit man, hinaot pa unta, ano, dida, nga malipayon inin aton pagtapo hinin Pasko, malinaumon iton aton pagtapo ngahaw, pag-anticipate hiton aton 2020, no? Ngaran didi hiton aton regular host, Ate Babes Custodio, ako hi Louie Quebec. Dida hini yana nga aton pagkahampang hini nga kakurulpon. Kumusta an aton mga suki? Labi na gud iton aton dida aadi ha mga panmaligyaan, ha mga tagsa-tagsa nga mga merkado publiko. Oy, upod na dida iton aton mga suki didi ha syudad han Tacloban, an aton didi mga vegetable section, an hirani didi it aton mga paragbaligya han karne, hirani it paragbaligya naton dida hin bunay. Maupay nga takna ha iyo dida. Nabatian niyo, ano, an baga hulagway hini nga problema nga iginpadangat ha aton hinin ni Larry hiton Tacloban City. Oo, nagsurat hi Larry ha aton, naghihingita hin kasalagdunan. Ngan para kita masayod hini nga bug-os nga problema nga iya gindangop, tana, pamatian ta ini. Anay. Baga hin sakto. Nakilala kini nga akon igkakatapo. An malabad ko man ini nga sangkay ngadto. Hi Larry. Iya gud man. Ngunit adi na, nagtitikaran niya akon. Ambot kon kumilala pa niya akon nga saragati. Adi na. Tol? Uy! Tol Ronald? Ikaw ba ini, ha? Mismo, Tol Larry. Ako gud ini. Ngan waray na iba. Tol. Ako, tol, nga diri ka na makilala akon, kay maya ka na man gud nga nawara ha aton dapit. An mga naeskwela pa ba kita? O ano man, kumusta ka naman, Tol Larry, ha? Ano man it imo yana kinabuhi, tol, ha? Tol, mas maupay pa ada. Didto kita ha balay pagtagay para maupay iton aton paghimangraw. Tara, tara, pare, didto kita ha balay. Okay ba ha imo? Kay, oo, oo, sige, sige, kay waray man ako sulod niyan nga trabaho. O, sige, tara, tara. O, tara, pero, tara. Pero, anay daw, Tol Larry, anay daw. Hain mas maupay kon didto kita ha balay pag-inom para makilala mo iton akon magin asawa. Anay na gud, kay taga diin ba, tol, an imo napag-asawa, ha? An tinuod, tol, kilala mo yan duro. Ha? Pero otro kay ko nga igpapakilala kay bangin nakalimot ka na iya, tol. Tol Ronald, hin-o it hiya? Ay, sige, tara, tara, ngadto kita ha amon. Didto kita pag-inom. Sakto la. May-ada ko didto sumsuman. Ay, may ko didto masag. Ay, ato kay bukawil. Tara, tol, tara. Ay, sige. Ayon. Tara, tol, tara. Sigurado, tol. Kakalasan ka kon kumita ka hiton akon asawa. Ah, kaban. Hala, ganing kakalasan ako. Kay ano, tol, nga nakagyakan ka man hin sugad hito? Ay, basta la. Aw, oo ngay-an, tol. Ano man? Ano man? May-ada ka na ba asawa? Ha? Ha, kuan, inin, kuan, tol. Inin. Ay, ano adto, tol? Baga hala, aro man adto nga imo kaginhawa. Ay, ano, tol? Ay, uy. Ano naman nga kita ha amon? Aw, amo dinhi iyo. Oo, amo dinhi, tol. Ito man, tol, nga ito man amon balay, tol. Ay, sakto. Tana, para kita makag-inom. Tana, tol. Dali. Tara. Para makilala mo otro iton akon asawa. Tana, dali kita, tol, dali. Tara na. Tol Ronald. Uy, Ronald, ikaw naman ngay-an. Ay. O ano, waray kamo trabaho? Waray, Jane. Ngan, Jane, may nakaupod, o. Tiguwa ko nino iya. Aw, kon nakilala ka pa ba iya? Hin-o? Oh, ikaw? Ikaw gud man! An malabad nga sangkay ni Ronald. Hi ikaw gud man ini, Larry. Hi ikaw! Tol, kay Karuyag mo sidngon hi Jane an imo napangasawa. Oo, tol. Hi Jane. An suok nga sangkay, ha? An suok nga sangkay han babaye han imo gintinuyo ba? Nagkamay-ada an katitirok hadto nga balay. O ano? Nanunumdom ka pa ba kan Bia, ha, tol? Nanunumdom ka pa ba iya, ha? Ha? Sakto, hi Bia. An babaye hadto nga akon gintuyaw. An babaye nga akon gin... Oh. Oh, ano? Ano? Nanunumdom ka na kan Bea? Ha? Kasalbayes mo gud, Larry. Pati na akon suok nga friend, nagpinanhunahuna adto nga imo ginbuhat ha iya, nga haros. Hage! Ambot ba kon inaano adto hi Bea? Ay, ada tungod adto, ada hadton nahitabo. Amo na gud. Tungod adto na akon mga kalurongan. Waray na mahimutang hi Bea. Balitaw, sige na niya pagpinanhunahuna han nahitabo. Waray gud adto niya kalimti. Waray hiya may ngalimot. Nga natural, upod ka na hadto niya nga pagpinanhunahunaa. Basta nga, Basta nga, ay. Nga ano, Jane, ha? Nga ano? Han makagtapos hiya ha iya pag-eskwela, nagtrabaho hiya. Pero ambot kon diin hi Bea kumadto. Pumahirayo man gud hira ngan han iya lolo. Ano? Karuyag sidngon diri kamo maaram kon hain hiya yana? Diri, tol. Kahuna ko ngani nga maaram ka kon hain hiya yana. An kamatuoran, maiha ko niya nga ginbibiniling. Pero pakyas ako. Pakyas ako nga mabilngan hiya. Maiha ko niya nga karuyag mangaro hin pasaylo ha iya. Maiha ko na ito nga hinga, pero pakyas ako. Waray ha akon may nakakasumot kon hain hiya yana. Han lumakat hiya, nagtawag hiya ha akon nga nagsumat hiya nga mabaya na hira ha lugar nga ira ginuukyan. Nahingalimot man gud ako pagpakiana kon makain hira ni iya lolo. Amo ito. Kanugon, unta nagkamay-ada ako hin kusog nga umatubang ha iya para makapangaro hin pasaylo. Pero nagin kobarde ako. Nahadlok ako nga umatubang ha iya. Nabaraka, nahadlok ako nga masina hiya akon. Kay bisan gad hin-o hadto nga imo ginbuhat, masisina gud. Pero kon ikaw in tinuod gud nga lalaki, kon tinuod ka gud nga lalaki ba, nagpakalalaki ka. Oh. Imo gin-aatubang an imo sayop. Ngan nangangaro ka iya hin pasaylo, hadto pa unta, Larry. Hadto nangangaro ka hin pasaylo. Ay, ay, Jane, Jane. Mas maupay pa, Jane. Pag-andam anay hin amon irimnon. Ngan amon masusumsom ni Tol Larry. Ini, Tol, Tol. Lingkod la anay diha kay makuha ko hin bino. Kadali la. Kay adto hi Jane, mag-andam iton sumsuman. Sige, sige. Larry, unta. Magkita pa kamo ni Bea. Unta. Diri pa urhi iton ngatanan. Jane. Ay, ano na, malakat ka ba o diri? Agi, kay malakat gad. Pero durodian pa. Aw, kon amo ito, malakat ak anay kay may-ada tuyo akon hi pare. Anay na gud. Ada ako, mauli ako diyan. Kamo na la dinhi ni Bea. Diya pa man la adto mauli tikang iya trabaho. Nagsiring adto ha akon nga diri la anay ako lumakat kon diri hiya umabot. Maupay. Hala, sige. Matikali na ako kay ani ka kabilin. Ay, intalon. Ini nga maglolo. Upay na la nga ginbiling ako hini nga akon bugto, nga amo nakakabulig ako ira. Upay na la. Ayawat na la nga akon kita, may-ada ko panggastos. Pero kay ano daw la nga ginbayaan man nira Bali hini nga didto ha Samar. Nagpatakloban man hini hira. Uy, samtang nga anhi pa ako, ay gabay ako manlukot iton mga linabhan nga akon ginpanmulkas. Sakto. Para waray na ako buruhaton buwas. Oy, mga suki, adi mga presko pa nga isda. Didi na kamo, mga suki, palit na kamo. Oy, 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 palit na kamo, mga suki. Mga labas nga mga isda, palit na kamo, mga suki. Ay, Pres. Oy, oy. Papalita daw ako ito nga imo isda, 2 ka kilo. Basta mga presko pa ito, ha? Oo, manang. Mga labas gud ini. Anay, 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 ha? Mga 2 ka kilo. Kadali la, kadali la. Uy, Chris. Pwede, pilia iton mga durudagko. Okay, o, gad manang. Ha? Oh, adi. 2 ka kilo ito, ha? Kitaa iton timbangan, manang, kitaa. Para ka makasabot nga waray ito lisbot. Okay. Adi iton akon bayad, oh. Adi, adi. Susulod ko dinhi hini nga butas-butas nga bag. Adi, karota. Adi. Oy, balik-balik la, balik-balik la, suki. Sige, ngadi ako. Ay, sige. Mga suki, palit na kamo. Palit na kamo hin isda, presko pa, labas pa ini. Mga suki, palit na kamo, palit na. Ay, Pare Chris, uy, uy. Papalit ako hin 1 ka kilo. Iton mga durudagko, ha. Oh, okay. Anay, anay, kay makilo anay kita. Ay, ito. Kitaa iton kilohan. Sakto iton ka kilo. Waray ito lisbot. O, adi, pare, iton isda, ha? Nakasulod ha plastic nga butas-butas. Adi na akon bayad, pare. Adi, sige, ngadi na ako, pare. Hey, thank you, thank you. Basta gud man iton tawo, boy, nasyon. Ayos gud. Oy, papalita daw ako hin isda. Oy, mga 2 ka kilo. Oh, sige, anay, anay. Magkikilo liwat kita. Oy, mga labas man ada ito, ha? Ay, oo, oo, oo. Anay, ha? Adi, adi, adi. 2 ka kilo. Adi. Iya, iya, iya. Adi iton akon bayad. Okay, thank you. O, sige, balik-balik la, ha? Kaupay yana it akon benta. Unta, pirmi sugad hini iton akon adlaw. Damo it napalit, ada kay ayos. Hadto ko pa unta ginbuhat an dumawap kan Bea han akon ipahiamod dapit para mangaro hin pasaylo an akon ginbuhat nga pagtuyaw ha ira. Rason nga iya ini ginpinanhunahuna kutob nga bumaya hira dinhi. Ambot kon kay ano nga nabuhat ko man adto ha iya. Tungod siguro han akon hadto kabatan-on. Rason nga nakagbuhat ako hadto nga naharagon ko hiya. Nga nabaro na la ako nga waray niya adto makalimti. Kutob nga hi ako liwat in naghinambugon. Hunahuna ko nga may-ada hi Bea hadto ha akon pagbati. Ngan han harukan ko hiya, okay la para ha iya. Pero kamatuoran, dumugang an iya kaon. Han mabaro hiya nga nagpipinanhambugon ako. Ngan ginsinumat ko nga makuri gud ako makalimtan ni Bea tungod nga umayon hiya han akon pagharuki. Akon ginminulayan an iya emosyon. Sayop ako. Ngan ginbabasolan ko an ngatanan. Ngan yana nakasantop na ako nga angay gud ako mangaro hin pasaylo ha iya. Di ako naman yana iton diri namumurayaw pareho niya hadto gin-aabat. Kay ano nga nabuhat ko man adto ha imo, Bea? Kay ano? Bea, papasaylo mo unta ako. Hain daw la hiya yana? Hain na yana hi Bea? Hain? Ngan diin ko hiya bibilnga? Diin? Ay, Bea, di ka naman ngay-an. Maupay nga gab-i, Lolo. Lo, tana na, pangaon kita. Adi pumalit ako hin sura nga daan luto. Marasa ini, Lolo, kay pansit ini nga may sabaw. Ay, aba ba? Ala, sige. Anay, handamon ko it pinggan. Ako na, Lolo. Anay la, kadali la. Magliliwan la ako. Ay, waray na gud maghingada hi Bea. Bahin han amon hadto ginuukyan. Diri na ba hiya mapakiana o makikikadto pa didto nga dapit? Lo. Apo. Tana na ngadto ha kusina para kita makapangaon. Sige, sige, apo. Tana, tana. Kay ano ba nga hasta nga daya na? Diri ko la gihapon nakakalimtan hi Larry. Kay ano nga sugad man? Apo! Oy, narunuro man nga mga luha. May-ada ka ba problema? Bahin ba naton hadto ginuukyan? Ano man, karuyag mo ba, apo, nga pumakadto kita, ha, apo? Lo, para ano pa? Para bisitahon man imo hadto mga kasangkayan, hi Jean, hi Ronald, ngan an iba pa nga imo kasangkayan didto nga dapit. Ano man? Lo? Masulod ka na ba imo trabaho, Ronald? Ha? Ay, oo, Jane. Ngan bahin kami niyan magsweldo, manmamalit kita. Maupay. Oh, adi na an imo balon para niyan na udto. Ayaw na ikaw pagkinaon ha kantina, kay dako na iton imo ginbabaydan kada kinsenas. Ay, kay panalagsa man la ako nakaon ha kantin. Oh, sige na. Ikadi na ito nga akon balon kay malakat na ako. O, sige. Maupay. Jane? Oh. Ronald. Ronald, bagan hi. Oh, hi. Bagan hi. Hi. Hi Bea, adi. Ay, tana, tana. Kadion naton hiya. Tana, Ronald. Kamo ngay-an an nagkadayon? Oo, Bea. O, ano man ikaw? Nakaasawa ka na ba? Diri na daw ako mag-aasawa, Jane. Bea! Kay ano liwat, ha? Uy, bata ka pa man. Ngan, ayaw na pag-iniha ito nga imo pagdinaraga. Kay bangin lumapos na iton imo edad ha kalendaryo. Oy, ano man, babayaan ko anay kamo, Bea, Jane. Manginginana la ako ha opisina kay masweldo kami niyan nga adlaw. Makadi anay ako, ha? Maupay. Oh, Don Ronald. Maupay. Jane. Ronald, di. Anay, anay, anay. Kakadion ko anay, ha? Anay, ha? Hi Larry adto, ano? Oh, ano nga hangin, nahipasyada ka man ha, Larry? Balitaw, tol, kay ano nga iton aton yana, ha? O kun makakahulat ka, makadto ako opisina, pero mabalik ako dayon. An kuan, Larry, pwede man nga dinhi ka la anay. Ha? Oh, kuan. Adto la anay ako ha gawasan, adto ko maghulat, tol, hiton imo pagbalik. Duha na la kita paggawas, tol. Okay. Ikaw la iton bahala, tol. Sige, tana. Masulod na ako trabaho, pero mabalik ako dayon. O, ano man? Oh, sige, tara, tol. Jane, makadi anay kami. Pabilin na la anay, Larry. Pabilin na la anay. Ha? Ayaw na la. Adto la ak ha gawasan maghuhulat kan tol. Oo, sige, sige. Tana na, tol, tana. Kadi anay kami. Hinkauuwat na la. Higayon na unta para hira magkahimangraw ni Bea. Gabay ko na la ginsumatan nga aadi hi Bea. Natago. Tol Ronald, nakasakay na. Kay ano daw la nga baga hin karuyag ni Jane nga magpabilin la ako ha ira? Kay ano daw la? Ano daw la kon bumalik ako ngadto ha ira? Baga hin tigda man ako nga ginkulba. Sakto, mabalik ako ngadto kan Tol Ronald. Magdadali ako. Iba gud iton kulba iton akon dughan. Kay ano daw la? Op, ha? Ito nga babaye nga tigawas ha balay nira Jane. Baga hin nakilala man ako ito. Sakto, kilala ko hiya. Hi Bea ito. Hi Bea. Tatapuon ko hiya. Magdadali ako. Magdadali ako pagpahirad dinhi nga dapit. Tigkada ngay-an ini Larry kanda Jane. Waray ako sasarabot ito. Magdadali ako pahirayo. Bea! Ayaw anay, karuyag ko makighimangraw ha imo. Bea! Larry? Ikaw gud man. Ayaw anay pagbaya. Karuyag ko nga igkahimangraw ka. Larry, waray na kita angay paghimangrawan. Tapos na an ngatanan. Bea. Ginkalimtan ko na. Ngan utang la nga buot. Ayaw na gud ako pagsinamoka pa. Sige, dida ka na. Bea, nangangaro ak hin pasaylo ha imo han akon nabuhat han hadto. Pasaylo ako. Ginkalimtan ko na adto ngatanan. Salit waray ka na angay igpangaro hin pasaylo. Sige, dida ka na. Bea. Ngan ayaw na ako pagsundi. Ayaw gud. Tungod nga diri ko na karuyag manumdom an mga nakalabay. Bea! Basta nga daya. Nasisina la gihapon hiya ha akon. Mag-aano ba ako? Mag-aano ako? Amo ngay-an ini iton ginaatubang nga sitwasyon hini ni Larry, ano? Sige daw la, tatagan ta ini hin, oo, daro-dako nga iwag, kahuman pa hini nga pahinumdom. Para siguradong tunay at mabisa ang inyong bibilhing King's Herbal, mag-ingat sa pekeng produkto. Siguraduhing may silver sticker ang bibilhing King's Herbal na may nakasulat na Green Leaf Nutraceuticals. May tanong si Nicole Hyala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo, mag-Smart Dishwashing tayo! Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sana sa bagong taon, milyonaryo na ako! Three, two, one, Happy New Year! Tama yan! Think positive at sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2020! Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Maaaring ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, at Aksyon Radyo. May weekly na, may grand draw pa sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2020. Hatid sa inyo ng Milo, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink, Bear Brand Fortified Choco Milk Drink, Bear Brand Fortified Real Strawberry Milk Drink, Bear Brand Adult Plus, Bear Brand Adult Plus Choco, Bear Brand Adult Plus Milk Drink with Coffee, Cobra Energy Drink, Naproxen Sodium Flanax, San Miguel Beer Pale Pilsen, Gold Eagle Beer, Unique Toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Kojic Whitening Soap. See posters for complete details. Submission of entries is from November 4 to January 3, 2020. Grand draw is on January 18, 2020. Per DOH FDA CFRR permit number 1545 series of 2019. Per DOH FDA CDRR permit number 1098 series of 2019. Nutritious food, slurpy, chewy, crunchy. The natural goodness of Cerelac. Whole food, delicious food, nutritious food. Gawing masigla Masigla ang Bulilit Mealtime with Cerelac. Nutritious food para kay Bulilit 6 months and up. For healthy snacking, may Cerelac Nutri-Puffs. Star-shaped puffs for 10 months and up. Cerelac. Let's eat, Bulilit! Cerelac is not a breast milk substitute. Infants 6 months onward should be given fresh, indigenous, and natural foods in combination with continued breastfeeding. Biyahe na naman sa init. Nakakawala ng freshness. Sa new Surf Fabcon with Sunbloom Technology, basta naarawan, nagbo-bloom ang bango ng damit. Ang bango! Kaya go lang ng go under the init. Balikan ta an problema ni Larry. Ha usa nga bahin, dako gud man an imo nabuhat nga sala kan Bea, ano? Kon ano man ito ugaring nga imo nabuhat nga sidngon ta pa pagtuyaw ha iya, rason nga maiha niya ini nga nakalimtan kutob nga bumalhin hira hin kauukyan tungod la hin iya karuyag nga mangalimot han ngatanan nga nakalabay. Pero yana kay otro kamo nga nagkita, otro mo na liwat ini nga gin-ungkat ha iya hunahuna ngan kasingkasing. Kay an imo, amo an mangangaro ka hin pasaylo. Pero kon baga amo man, hadto pa unta, adto nga imo nagin desisyon, diri kay naghuhulat na la hin chance nga pagkita. So, it yana, medyo baga diri sugad an resulta, ano, han imo ginlalauman. Angay mamurubuot hin maupay, angay baga magkita-kita hiton mga posibilidad, kay sagni pareho hini iton sunod nga baga mga hulagway. Adi man, pamatian ta. Bea. Pwede ba, Larry? Ayaw na ako pagsinamoka pa. Nadiri na ako nga utro pa nga manumdom an mga nakalabay. Bea, nangangaro la ako hin pasaylo han akon nabuhat hadto nga pagharuki ha imo. Sorry. Naiha na adto. Salit ginkalimtan ko na. Ngan pwede ba? Ayaw na ako pagsinamoka pa. Naiha na adto nga panhitabo. Ngan ginkalimtan ko na. Salit waray ka na sana ipangaro hin pasaylo. Bea. Sige, dida ka na. Bea, Bea! Pasaylo ako, Bea! Kay ano nabuhat ko man adto ha iya? Kay ano nga, Bea, mapasaylo mo unta ako. Ginbabasolan ko na adto. Ginbabasolan ko na. Diri ako namumurayaw. Diri ako nagkakaada hin kalinaw nga panhunahuna. Pareho nimo gin-abat an buhaton ko adto ha imo. Diri ako nakakalimot ha imo, Bea. Diri. Ako yana iton nasasamok iton panhunahuna. Ako na yana. Oy, maupay kay adi na kamo nga maglolo. Kahudako nga diri pa kamo mauli. Pasensya na, Lola, kay nagab-ihan kami pakauli. Harayo man gud, Lola, an amon ginkadtuan ni Lolo. Aw, gay-an, kay di ba kamo kumadto? Dida ka anay, Lola, magliliwan la ako. Oy, diin kamo ni Bea? Ay, kumadto kami ha balay namon hadto. Kahuna ko ngani nga buwas na la kami mauli kay gab-i naman. Pero kay nakipanguli gud man ini hi Bea. Aw, amo ba? Maupay na la nga nakapanguli kamo. Oo, amo na. Kay kun waray daw makipanguli, ay sigurado buwas pa kami. O ano man, may-ada ba kita dida pangiklopon? Kay bangin man hihapon adto hi Bea. Ba, kay harayo ay gud nga Tacloban. Aw, didto ngay-an kamo ha Tacloban. Ay, sus, hin paghirayo niyo. Ronald. Oh, kay ano, Jane? Bahin ba kanda Bea ngan Larry? Oo, kay ano man iton bahin ha ira nga duha, Jane? Kay ano? Waray ka ba naobserbaran han nag-iinom kamo ni Larry, ha? Nga ano, Jane? Seryoso hiya iton iya pangaro hin pasaylo kan Bea. Tungod han iya ginbuhat nga pagbinastos ba kan Bea. han iya ini kawatan hin harok. Kay ito liwat ito, Larry. Mahilig ito hiya manbuli. Ngan maintrimis ha iya mga kilala. Iya mga kakilala ba, amo ito nahitabo ha ira ni Bea. Bisan gad, kay pagkakakilala pa la ngani namon hadto ha iya ni Bea, magsusugad dayon hiya. Pero nakita ko an iya kaseryoso han magyakan hiya nga nagbabasol hiya. Ngan karuyag niya mangaro hin pasaylo kan Bea. Ay, kay kon tuhay liwat hiya, hadto mismo nga higayon, diri niya ginbabayaan hi Bea. Dida mismo ito. Dida mismo ito hiya mangangaro hin pasaylo. Ay. Sabagay, sakto ka. Diri unta niya gin-iiniha an pangaro hin pasaylo. Ngan usa pa, ambot kon nagkita hira ni Larry. Ay, ambot kon nagkita ba hira. O, ano, bumalik na ba ito Larry tikang han kumanhi hiya pag-inom ha akon? Waray pa, pero sigurado. Makanhi ito hiya. Makanhi gud hiya, Ronald. Ay, unta. Ato na la ginsumatan ni Larry kun hain ba naukoy hi Bea. Unta ginsumatan naton hiya. Okay. Maaram ka ba ngay-an? Oo, maaram ako. Ginsumatan ako ni Bea. Pero ambot ba kon kay ano nga waray ko naman la sumati hi Larry kon hain hira Bea naukoy yana. Okay, hain ba hira naukoy ngan hi iya lolo, ha? Kay kakadtuon naton. Ay, maaram la ako. Buboy na sundalo ta kini yana. Oy, mga suki, palit na liwat kamo hin labas nga isda. Palit na kamo! Presko pa ini, mga suki, palit na, palit na. Isda kamo, isda kamo dida, oy, isda, isda. Pres, papalit na daw ako hiton imo isda nga lab-as pa, mausa la ka kilo. Ay, basta ikaw, manang. Anay, kanay, kanay la, ha? Anay. Ako liwat, Chris. Usa gihap ka kilo. Oy. Yan, ay, ha? Kadali la, mga suki, usa-usa la, mahinang kalaban. Ay, papalit na gihapon ak hin isda, Chris. Oy, oh, lolo. Anay, dila mo, ha? Manang, ikaw, anay, adi nimo isda, adi nimo. Adi to na akon bayad. Kadi, kadi, kadi. Isda, oh. Sige. Okay. An akon isda, Chris. Usa-usa la, anay, adi na, adi na may, ha? Oh, adi, adi. Adi to na akon bayad, Chris. Okay. Lolo. Ronald, kamo ni Jane. Nahinunumdom ka pa ngay-an ha amon, Lolo? Kay oo gad. Oh, ano nga ni man kamo? Kay ano ko na? Inin, Lo, may kami tuyo kan Bea. Amo ba? O, sige. Upod na la kamo ha akon kay tiuli naman ako. Sige, Lolo. Dida man gud kami haw sa may paradahan hiton mga di pasahero nga tikang ha Tacloban. Balitaw, Lo. Amo nga nagtikanhi kami kay manmamakiana unta kami. Ada kay kumita man kami ha imo. Ay, Lolo, adi na nimo isda, Lo. Oo, adi na ak bayad. Chris. Sige, sige. Tana kamo, Jane, Ronald. Tana. Upod na kita kan Lolo ngadto ha ira yana nga inuugan. Kana, kana na. Ronald, naabat ako hin kaabod kan Bea. Amo gihapon ako. Maaram ni Larry kon hain hi Bea. Kahuman, waray ini niya kadtoa ngan mangaro hin pasaylo. Kay abat ko, umatakar na la unta an kagago hadto nga tawo. Kauna ko man hadto nga nagbag-o na hiya kay idara naman unta hiya. Pero baga hin nagbibinata la gihapon hiya. Seryoso kaluang hiya. Pero ngay-an, basta kay diri ngani ito Larry kumadto kanda Bea ngan mangaro hin pasaylo. Waray ko na ito labot. Bahala na hiya kon magkakasangkay pa ba hira ni Bea. Ambot balita kon tinuod gud iton iya. Nga naabat ko, Ronald. May-ada hiya lain nga panuyo kan Bea. Kay bahala hiya. Nagbibinata-bata na naman hiya. Ano ba ini? Yana lugod nga maaram na ako kon hain na ako hi Bea ngan pwede ko na hiya kadtuon. Ngan utro kami nga magkahimangraw. Ngan mangaro kami pasaylo. Baga ako niyan hinaod, nababaraka. Baga nahadlok ako makig-atubang ha iya. Inaano ba ako? Pero diri gud ako namumurayaw. Namumutang pagpinanhunahuna ha iya. Makaano ba ako? Makikig-atubang pa ba ako ha iya o diri na? Pero ano naman la ini nga akon kinaapat? Ano naman la ini? Ginsumatan ba ni Jay hi Larry kon hain kami yana nag-uukoy? Kon nasumatan man hi Larry, kumanhi na unta hiya. Hini nga diri niya pagkanhi amon. Karuyag sidngon. Iya gud la ako adto ginbinastusan, gintinuyaw. Salit hini nga iya ginbuhat, diri ko gud hiya mapapasaylo. Kay hasta ngada yana, diri ko pa nakakalimtan an iya ginbuhat ha akon hadto. Diri. Hi Bea. Hi Bea, akon gin-inom nga nasisina hiya duro akon. Iya ako ginsusukmat han akon ginbuhat. Han akon ginbuhat ha iya adto. Bea, kay ano nga bisan ha akon inom, aada ka man? Kay ano nga, Bea, ano adto nga akon nabuhat ha imo? Maiha naman unta adto, pero kay ano nga hasta ngada yana, diri man nawawara ha akon hunahuna iton ngatanan? Kay ano nga, mag-ano man ako para matuhay ngan magin malinawon na iton akon panhunahuna? Mag-ano ba ako? Amo ito, iton baga hulagway hiton dida, Larry, ano? Tatagan ta ini hin, oo, darodako nga iwag, kahuman pa hini nga pahinumdom. Maluad na hitabo ha kusina. Crime against hygiene. Inspector Bitoy! Yak! Ano ini nga dihitak paste? Mauna no ak makaghugas hit plato. Misis, an salin-salin ha plato, ginbalik hit sponge ha paste. Bangin kun ano an nadikit ha paste. Yak! Mas hygienic mag-Joy. Igpaturo diretso ha sponge. Ngan for 99.9% germ removal, pag-Joy Antibac. Ay! Naulan, oh. Malimpyo kon Joy! Ngan damo it nahuhugasan! Isang patak, isang kapatak. For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Kahit kailan, walang iwanan, kaibigan. Reunion natin ay pupuntahan. Ngayong Pasko, see you sa inuman. Oh, kahit kailan, mapakantyawan o iyakan. Christmas na beer muna tayo. Oh, kahit kailan, walang iwanan. Mag-San Miguel Pale Pilsen tayo. Drink responsibly. Pag sarap ng classic ang hanap, punta na sa malapit na tindahan. Kahit kailan, walang iwanan. San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura sa Pride ko. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Ang Pride, may May Sakura Blooming Pearls. Para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko, Pride Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kahit anong gusto mong gawin, i-max mo! Itodo mo na lahat ng gagawin. Kahit ano pa yan, i-fuel mo pa rin. Sige, i-push mo lang yan. Ibuhos na ang pag-effort, i-max mo na yan. Go, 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 go! I-max mo! I-max mo na yan! Isang bonggang-bonggang cheer para sa'yo from Max Menthol Candy. Available in honey lemon, cherry, dalandan orange, at honey mansi fruity flavors. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price, 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Balikan ta an problema ni Larry nga angay pamurubuoton naton hin eksakto kay alang pa man, maupay man la an imo panuyoan, pero kay baga diri man sugad katugma ha baga panlantaw, ano, hini nga imo sangkay. So, diri ka mamumurayaw. Kumbaga, ada man gud iton ha imo konsensya, pero syempre, an pamaagi ba nga imo pagbubuhaton, kinahanglan imo gihap ginko-consider iton sitwasyon, ano? Kay hunahuna ba, ano daw la? Ano daw la it isisiring ni Bea? Karawton ba ako hini niya yana nga akon baga inin karuyag sidngon? Total, mangangaro man akon pasaylo. After all, nagpapakumbaba, siring pa man, ano? Pero, syempre pa, diri man paprehas iton baga paghunahuna or diri man same wavelength ba? Di kita maaram kon nabibido ngay-an adto pa hi Bea ha imo. Pagkita ha imo, aba daw, nadagkotan na liwat hin utro. So, pero waray sapayan. Eksakto, you're on the right track. Ito la, baga manginano, ano, masiring pa nira, baga mamasadas, kay para diri, aw, I mean, an maupay nga panuyoan magresulta man gud ngadto hin hul-os nga pagkaupay, no? So, baga hin sugad hini iton amon karuyag i-share ha imo nga punto, Larry, dida hini nga imo problema, igindangop iton aton taramdan. Kinahanglan nga matapos na ini nga tanan nga nakakasamok ha akon hunahuna. Nakagdesisyon na ako. Mapakadto ak dapit ni Rabia, ngan bahala na la ini. Basta akon gud tatapuson ini nga tanan para magin malinawon na iton akon panhunahuna. Ito, sakto ini nga akon sul-ot. Makadto na kan Rabia. Adi naman ha akon an address iton ira ginuukyan. Yana makadto ak ha terminal. Ato iton pagsakay tikadto ha ira Samar. Makadto na ak ha terminal ngan magdadali ako. Ari na ako, Samar. An base didto han address, adto sa barangay, adto pa hin usa nga barangay. Ngan masakay ko hin tricycle. Okay. Masakay ko hin tricycle ngadto hini nga barangay. Magdadali ako kay bangin makuri it pagbiyahe tikadto. Pero anay, hain man ako masakay hin tricycle? Hain man dinhi iton mga tricycle nga para ngadto kan Rabia? Uy, adto man. Adto iton mga tricycle. Adto ko mapakiana kon hain iton barangay nga adi iton address. Adto na hi Lolo ha iya uma. Agahi pa man gud hiya nga lumakat. Ay. Nagpahirayo na kami ni Lolo ha amon anay gin-uukyan ha Tacloban. Pero han utro kami magkita ni Larry, utro nga bumalik ha akon an ngatanan nga mga nakalabay. Ngan mas pa ako nga nasakitan. Nasamok hadto nga amon pagkita ni Larry. Kay ano an kasugad? Kay ano? Ha? May nagtutuktok ha portahan. Hin-o daw la ini? Anay, ada na. Bakit an portahan? Hin-o? Ikaw? Maupay nga aga. Pwede ba ako makadayon, Bea? Larry? Hi ikaw ba man gud ini? Hi ikaw? Bea, pwede ba kita magkahimangraw? Kay ano nga kumanhi ka pa man? Ano iton imo tuyo? Bea, karuyag ko mangaro hin pasaylo ha imo. Kay diri ba ginsidngan ko na ikaw nga nakalimtan ko na an ngatanan? Bea. Nga nadiri na ako nga kumita pa ha imo. Pero kay ano nga aanhi ka? Para dugngan iton kabidoon? Bea. Kasamok ha akon panhunahuna nga imo ginbuhat? Amo ba, Larry? Bea. Waray ka pa ba makontento han imo ginbuhat nga pagsamok ha akon nga bug-os nga pagkatawo? Ha akon bug-os nga pagkatawo? Ha? Ha akon panhunahuna? Bea. Larry, waray ka pa ba makontento? Bea. Madarahog ka, Larry. Nakakaminos ka ha akon pagkababayi. Bea. Imo ginbulayan an akon emosyon. An bug-os ko nga pagkatawo. Ginsamok mo pati an akon panhunahuna. Nga hasta ngada yana, binmalik ha akon an ngatanan tikang kita utro nga magkita kanda Jane. Bea. Larry, kay ano? Diri pa ba sakto an ngatanan nga imo ginbuhat nga pagbastos ha akon? Han imo tigna ha akon mga pagtalikdi? Bea. Diri ka ba maaram nga masakit? Masakit para ha akon an ngatanan. Diri ako nagkakamay-ada hin kamurayawan. Sugad man ako, Bea. Sugad man ako. Rason nga hadto ko pa unta karuyag nga makighimangraw ha imo, mangaro hin pasaylo, pero han kumadto kay waray na kamo. Maaram ka ba, Bea, nga tikang hadto nga panhitabo, pati ako, waray na ako magkamay-ada hin kamurayawan. Masamok na an ngatanan para ha akon. Tungod nga hi ikaw, hi ikaw na la an sul-od han akon panhunahuna. Karuyagon ko man nga kalimtan ka, igwa ra ka ha akon panhunahuna. Diri ko akos, Bea. Diri ko akos tungod nga nahigugma ako ha imo. Larry! Oo, Bea. Rason kon kay ano nga diri ko ikaw nakakalimtan. Bisan kun ano an paglimot ha imo. Nga bisan ha akon mga inop, aadto ka. Ambot. Ambot kon mag-aano pa ako para ka la tumudi iton aadi hiton akon kasingkasing nga hi ikaw. Ikaw, Bea, iton ginpipitik hini ngan diri kita magkakamay-ada hin kamurayawan. Kahimyang iton aton panhunahuna kon padayon naton nga igtatago, igdidiwara iton tinuod naton nga ginbabati ha kada tagsa. Bea, pagyakan. Igyakan iton aada ha imo kasingkasing ngan sumati ako. Para iton ikakamurayaw naton nga duha. Ayaw naton ighilom pa iton kamatuoran. Iton imo diri paghikalimot, ngan sugad man ako. Ito tungod nga nahigugma kita kada tagsa. Larry. Bea. Larry, kay ano nga nahitabo pa man hadto? Kay ano? Bea. Larry, sakto ka. Bea. Nahigugma gihapon ako ha imo. Bea. Nahigugma gihapon ako. Bea, salamat. Ngan tungod hini, magsasabot kita bahin hiton aton pagkasal. Ito kon masugot ka. Ngan kon tinuod iton imo ha akon paghigugma, magpapakasal kita. Makikigpakasal ka ha akon. Oo. Oo, Larry. Makikigpakasal ako ha imo. Masige ako. Bea, salamat. Ngan yana, magkakamay-ada na kita nga duha hin kamurayawan. Ngan magigin malipayon kita kon makasal na kita. O, Bea, salamat. Salamat kay nagin malinaw na an ngatanan ha aton. Nga nakasantop na kita han ngatanan. Salamat, Bea. Bea, mahal ko. Larry. Larry, mahal ko. Bea, ha pinakamadagmit nga panahon, magpapakasal kita dayon. Ngan salamat ha imo nga imo ko gintagan hin usa pa ka higayon. Salamat. So, ayan, salamat madamo, ha. Naghihinaot kami didi nga baga nakapagaan-gaan kami han imo pag-abat yana nga mga panahon, dida hini nga imo ginbibinitbiton nga kasiribton ha imo dughan. Aw, ito ba nga karuyag nimo maayad, maiha na nga panahon. Adi pa naman magpapasko, ano, Larry, so that maupay gad kon aton maihuhuwad ha aton mga kasingkasing han mga negatibo nga mga punto ha aton kinabuhi, kay para baga magarugaan, presko nga maatubang. Ngan total kon baga paggipasayloay la, ada man ano an imo pagtinguha nga makab-utan nimo ito. Sana lang sugad iton pamahongpahong ni Bea, dida hini nga imo karuyag mahitabo. Salamat again han imo pagtapod ngadi ha Action Radyo. Ngan ngadi ha aton mga listeners, maupay nga Pasko ha iyo ngatanan, ha. Sagod ha amon kasingkasing ngan pagpasalamat nga padayon kamo nga nakikiusa didi hiton aton mga taramdan, labi na hiton kon kami an papakianhan dinhi ha Action Radyo, iini nga maliskad na liwat kita hiton aton tuig, kay matigaman naman kita hiton aton Kapaskuhan. Again, maupay nga Pasko ha iyo ngan mainuswagon unta an bag-o nga tuig nga mapaabot ha aton ngatanan. Ha ngaran hiton aton regular host, Ate Babes Custodio, ako hi Louie Quebec. Maupay nga kulop ha iyo ngatanan. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. I-max mo, Cerelac, Let's Eat Bulilit. An mga miyembro han youth group nga Save Philippines in magdudumara hin Global Climate Strike kay hira in